Сыңрау торна. Борын Урал арты башкортлар илендә бик өсте батыр яшәгән. Оның Етем дигән җиренә җиткере ала торган күп тулпары булган. Был каһарманның көсенә тиң булыр батыр зирәклегенә акыллыгына охшаш кеше булмаган ди. Ерле килгән яударны аяусыз кырган, үз халкын ерен һавын дошманга бирмәгән. Туган иле өчен янен курбан итәргә әзер торган ди ул. Шундай бәһләм булу өстенә ул шәп курайсыла йырсыла булган ди. Ерендеккә менеп курай уйнаһа, тавышы тау буйлап ултырган авылдагы гөрләп ишетелеп торган. Ул батыр өйләнеп, оҙаҡ ғүмер иткәс, ҡатыны ҡурғаш кеүек ауыр кәүҙәле ул таба. Бала ай үсәһен көн үсә, йыл үсәһен ай үсә. Атаһынан да батыр булыр был, тип һоҡланалар булғандар быға. Егет ҡорона еткәндә ул ысынлап та атаһына ҡарағанда көслөрәк, мәргәнерәк була. Атаны күргән уҡ тигәндәй шәп ҡурайсыл булып та даны тарала. Һау сағымда башлы күҙле итеп ҡалайым тип атаһы уға кәләште әйттерә. Күк толпарҙан тыуған күк дүнәнде бирә. Яҙҙың бер матур бер көнөндә йәш батыр ҡайны йортона китә. Яҙмаға етер алдынан толпарын туйғайға ебәрә был. Таг менән атын алырға тип барһа, ғәжәп моңло тауыш итеп аптырап ҡала. Түҙмәй йүгерә атлай тауыш килгән яҡҡа китә. Яҡынлашып, күренмәгәнә күҙәтә башлай. Ни күрһен, бер төркөм ваҡ ҡына күк торналар аҡлан уртаһына түңәрәкләнеп теҙелгәндәр ҙә уйнайҙар. Урталарында яңғыҙ торна баҫып тора. Ул ҡанаттарын ҡағып, моңло тауыш сығарып ҡысҡырыу менән, ҡалғандары уға ҡушылып ҡысҡырып, ҡанат ҡағып түңәрәк булып әйләнеләр. Егет торналарҙың сыңлап сыҡҡан моңло тауыштарын йотлоғоп тыңлай, йөрәгенә һеңгәнсе отоп алғансы тыңлай. Шунан, онотолоп ҡуймаһын тип, ҡабатлай, тиҙ генә күк тулпарын менән уҡтай атлып, ҡайны йортона ҡайта. Аттан һикереп төшөү менән ҡурайын алып, инде көй булып етешкән торна сыңрауын уйнап та ебәрә. Халыҡ йыйыла. Олоһо ла, йәше лә, бала саға ла ҡалмай. Бер аҡ һаҡаллы ҡарт. Бындай ғәжәп моңло көйҙө ҡайҙан өйрәндең? Әллә үҙең сығарҙыңмы? Тип һорай. Юҡ, олатай, ти егет. Ишеткән күргәндән һөйләп бирә. Халыҡ үҙҙәре геүләшеп китә, күңелдәренә шик-шөбһә төшөп, йорт-иргә бәлә-ҡаза килмәһә ярар ине тип борсола башлайҙар. Был бит сыңрау торналар тауышы. Улар уйнаған ерҙә яу булыр, халыҡ ҡырылыр, тигән ата олатайҙар, ти аҡ һаҡаллы ҡарт. Был һүҙҙәрҙе ишеткәс, батыр ашығыс рәүештә атаһы янына ҡайтып китә. Атаһына ҡайны йортонда күргән хәлдәрҙе түкмәй-сәсмәй һөйләп бирә. Дөрөҫ, улым, сыңрау торна уйнаған ерҙә яу булыр, илгә бөлгөнлөк килер тигән боронғолар. Бындай яуҙарҙы атайың да күп күрҙе, ти ҡарт батыр. Хәҙер мин ҡайтайҙым, көсөм дә ҡайтты, ҡоралдарымды һиңә тапшырам. Батыр был, тоҡомға тап төшөрмә, илгә килгән дошманды аяуһыҙ ҡыр. Иреңә ырыуыңа тоғро бул, шунда ғына бәхетле булырһың. Васыят был. Хәҙер иң ышаныслы кешеләрҙе ғәскәр тупла. Йәш батыр тирә-яҡҡа уран һалып ғәскәр туплаған, яуға әҙерләгән ти. Ысынлап та күп тә үтмәй инде яу баҫа. Батыр егет уҡсары менән уға ҡаршы сыҡҡан, дошмандарҙы күҙ күреүме ерҙән уҡ менән атып аяуһыҙ ҡырған. Яуҙы баҫтырғас, бернисә көн буйы байрам булған. Егетте ил батыры итеп данлағандар. Шунан бирле сыңрау торналарҙың моңо ҡурайға һалынып, сыңрау торна исеме менән йөрөтөлә. Аяғында һуғыш барған күл яугүл булып ҡалған. Ул Баймаҡ районында Сибайҙан 11 саҡрымда көньяҡта ята.